imerajuttut ilaasa oqaasilersortarpaat kakkaasumik uku akissaqarami taamaattut. Imerajuttut ikioqatigiittarpugut akissaqartuarumalluta, imigassaqartuarumalluta. Taamaammat imerusaarnerput ingerlassinnaajuaannarpoq. Taamaammat imerajuttuussuseq qiviarnagu uummatitta qiviarneqarnissaa tamanit pingaarnerpaagaluarpoq. Uku kalaallit takunnillaqqinnermut. Assersuutiginnaq nunaqarfimmut pinguttoq arlaanut, arlaat inoqarpoq kikkut tamaasa taajorsinnaagaat, ikkut taamaattuupput, ikkuulluulluulluulluunniit taamaattuupput, uku imaattuupput, tassa imaappoq. Takunnillaqqissuserput ingutsinermut atoratsigu. Taakkorsualersornermut atoratsigu. Uffa takusinnaallugit erloqissuteqareertut. Taamaammat una oqartartunga, imigassaq qassinimmita iluaquteqarpa inunnut. Asannilersitsisarpoq. Ajornartorsiutigut anittarpagut inuiallit tusaasut, immaqa atusimasortallit. Kisianni inuit eqqartuussiniutigisaramikku aamma oqarlutik imigassartorsimagaangat, aap, ilaasa taamaappoq, pissutigalugu tusaasui soorlu uanga imigassartorlunga ajornartorsiutikkaannikkukkit apeqqutaappoq avatangiisit qanoq tigunerat. Imaassinnaavoq soqutiginnginneraat kisianni inoqarsinnaagami ullut ilaanni taamatut anitsininni ikiortariaqartunga takugaanga. Taamaammat imigassaq aamma ajortuinnaanngilaq, imaanngilaq sakkussaasoq, kisianni una ersersikkusukkiga imigassap inuit aamma asaqatigiilersillugillu, imigassap aamma inuimmita qassit paasitippai ikiortariaavunga. Ikiorsinga. Asuliinnaq imerajuttuusoqarneq ajorpoq, asuliinnaq kamak pilerneq ajorpoq, qamani ukua anniaatit erloqissutillu inummut sorraallissillutillu kamannguatsitsisartut. Taamaammat inuk kamattartorsuakkiarinagu uummatinnguaq qiviarlugu ikiortariaqarnersoq aperisariaqarpoq.